Pastor Nathaniel Bassey. Una don go provoke, this man dey on him own. Una don go provoke am. And this small baby resemble Nathaniel Bassey well. That's why the best thing, just avoid internet o, internet, or don't take them serious. Hello, guys. My people, my people, my country people. Make una come follow me see dragging on social media. I tell una. I say some celebrities, eh? Dem dey carry their family problem comot for the media. You go say, "Abeg, I can't be, I can't, no, I don't have time for this. I can't do this. I don't have," they go run. Because social media, eh, it's not Cheri Cambia. They're ready to drag you. You see this Mercy Chinwo matter, wey just dey go ligi, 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 lege, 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 wey just dey fly everywhere so. Like say tomorrow no dey so. I tell una. The way people take drag this matter, the way people take hold on to the matter, e come be like say e get wetin Mercy do una before. You know say I don first talk am before. I say that guy wey e comment, listen, guy, that guy wey e comment talk say this baby look like Mr. Bassey. This pastor, the guy that commented that thing, the guy that said it, eh? He just talk am. So it's like people are waiting for somebody to bring Mercy Chinwo matter. That's what I'm trying to tell you guys. It's like somebody is ready out there waiting for somebody to bring Mercy Chinwo matter. So you go use the opportunity to tackle this woman. No be say they don't know say this woman na e get this pikin. They know. It's like they are waiting for Chinwo. Not even the pastor, not his husband. Mr. Bassey, it's not even you. It's Chinwo. Because I saw a lot of comments. It's Chinwo they are dragging. No, not even you. But the koko and the matter here is people still dey insist say the man look like Mr. Bassey. Yes. They said the baby look like you. Then I saw the first guy that brought the comment. Maybe I go put the video out. I saw the video on Instagram. I'll bring that video come for Instagram. Let's say Facebook, me and una no say me and una no be friend. So I'll bring this video come out for Instagram. The guys, you see, they insist. Oh, he say na his opinion. He say na wetin he see. He talk say this pikin look like Mr. Bassey, and that's it. So any other people wey dey carry their own, the other one say, ah, he just advise the husband to do DNA. That's it. Come, make I tell you something. You no know say they get the joke wey they call expensive joke. The person that commented and said the pikin look like Mr. Bassey, I no see anything wey that guy do. After all, na godfather. He said the pikin just look like him. Me, I no see anything wey that guy do. The guy that said he look like him. But the one that said, "You must do DNA, you must do DNA, go do DNA, oh, go do." Some people say they no see anything wey wrong wey he do. So this case now, who find trouble? Comment section, make una answer this question, I beg. In this case now, out of these four people who find trouble, first of all, somebody brought up this narrative, okay? The guy that brought up this narrative is this guy here. Let me see if I can see his video. Bring am out. I saw his video on Instagram. The guy that brought the narrative said the child look like Mr. Bassey. Okay? Now be the person that brought the narrative. He said the pikin look like Mr. Bassey. So he brought the narrative out there. Then the second one, na the one wey talk say, "Oh, go do DNA, oh, go do DNA." It's be like say the one wey they no like for inside. The one wey they no like for inside the matter, na that one wey talk say Mr. Bassey is the father of this child. E be like say na that one they no come too like for inside. And information wey we dey hear, they say Mr. Bassey na very gentle man o. E no dey look for person trouble. They no know how e take drag am for this matter o. Somebody now commented and say no, say na Mercy Chinwe na him bring Mr. Bassey to this matter. So I was saying, how Mercy Chinwe take bring Mr. Bassey to this matter? Wetin concern Mercy Chinwe? Mercy Chinwe just only carry pikin. Okay, see, and this guy, listen to this guy. This one na the one wey Before it become too late. Mercy Chinwo husband, you guys should pass this message across to him. Go and do that your son DNA before it become late. I don't want to hear judgment of justice for this person or this person that you have been fathering somebody's child. Go and do DNA test. I don't know what Nathaniel Bassey's face is doing on your son face. That your son no resemble you. E no resemble Mercy Chinwo. Wetin concern your son with Nathaniel Bassey? You guys will see the pictures of this guy on this video. Or go and search for the picture. You see that this boy does not even resemble Mercy Chinwo husband. If you don't do DNA now, you will end up training another man child. He went too far. I'm passing this message across. He went too far. Mercy Chinwo, the gospel. So this guy, this particular one went too far. Okay. Then this one here, there plenty, you guys. I can bring all the audios and video. There's a lot of people that was dragging Mercy. You see what I was telling you guys? I say somebody has beef on Mercy. Because all the people that came out, they were kind of warning Mercy Chinwo husband. That's what all of them are doing. Warning Mercy Chinwo husband, warning Mercy Chinwo husband. Na wetin all of them dey do be that. The way the matter dey go, I plead to Mr. Bassey, to Mercy Chinwo husband and Mercy Chinwo, forget these social media people. I beg una. Make we just leave this matter of the pikin no resemble you, the pikin resemble you. People no dey adopt children. It's enough now. Too much of everything is bad. Stop dragging these people. And the funny thing is that they thought if they petition people, people will start talking about it. I told you guys yesterday. Sometimes, when somebody talk your matter, pretend like say you no hear. No be all matter dem dey respond to. You get some people wey come talk your matter. No just respond to them. It's a distraction. Na wasting of time. I'm telling you. Complete wasting of time to reply them. Distraction, big one. Don't just go there. You see am? So, the way the matter just dey drag, dey go ligi, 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 and lege, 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 na wa o. Oh boy, na wa o. I feel sorry for Mercy Chinwo sha anyway. He first pikin wey the woman just say me, just self, he show us for social media, take proud, say, "Hey, look at my boy, my boy is so handsome." E just turn to something else from nowhere. From nowhere, matter just enter matter. And madam, what can I tell you? Mercy Chinwo husband, please don't be angry. Na so social media be. Okay, then Mr. Bassey, pastor, abeg. Na so social media be o. Na wetin we dey see for social media be that o. Somebody can just come from nowhere. They'll carry the name wey no be you. They'll carry and give you. Ah. People sabi drag people for social media well well. Somebody was saying, "I thought this man is a pastor. Which petition e dey write now? Make e calm down and enter house." Oh boy, yeah. See trouble. Oh boy, see wahala. I thought this guy is a pastor. Which one e come dey petition people? Say, "Abeg, make e enter house now. E don do." Mr. Bassey, some people suppose to go say e don do, make you rest. And the funny thing is that people were expecting Mercy Chinwo husband to react. Up to this minute, Mercy Chinwo husband did not say a word o, no. People just dey carry where he just dey preach, dey bring. He not say anything. Mercy Chinwo husband is so matured that he refused to answer you guys. Mercy Chinwo herself, she's such a gentle lady. She herself did not reply. They not reply. But now, Mr. Bassey, people say they think say na Mr. Bassey no go reply. Now Mr. Bassey, the matter come pain pass. Now he come reply. Guys, what do you guys got to tell us in this matter about this dragging is still dey go on? Next time, please, Nigerians, mind your business, please. Make una stop to dey drag people. The way Mercy Chinwe come out that day and said he post the pikin, congratulations so for your new pikin o, God bless you now. Carry your mat, come out your mat, mind your business. But no, we Nigerians no know how to mind our business. That matter wey no concern us now we dey put mouth. Look at the other guy reply. Say I go dey give all of una the reply. Just get money go dey misbehave. E be like say una no know the meaning of opinion. I have my opinion about some. This my opinion no be lie, and my opinion no be crime. I no support people coming out to over stress some kind things like, oh, go and do DNA test and go and do all those things. But you see this pikin, that child actually looks like Nathaniel Bassey when you compare the picture. Una dey hear am? Me seeing that and talking about it no be crime. More than 200 million Nigerians can see that that pikin, no be me release the picture. Na who born pikin release the picture. Then I see that the pikin resemble Nathaniel Bassey. Then you expect me to apologize to you. Una no know the meaning of opinion. Am I okay? Now there they talk, turn a blind eye. I no dey turn blind eye to. My opinion does not suggest that there's a crime or anything. The pikin resemble Nathaniel Bassey. Now wow, then you go dey apologize for that. So, if Shebi una hear am now. I go still show una the video. He said he's not apologizing. All the people, when he come out to comment, when he come out to say something, all of them, they refuse. They said they're not going to apologize for anything. Say they not do anything wrong. He said the pikin resemble Nathaniel Bassey, and so, no be they post the picture. He see picture, he talk, say wetin concern now. My people, wahala dey o. Then all of them just dey insist, say no, but make una dey calm down. I don't know. I no see any matter here o. I'm telling you. And I still tell Chinwe yesterday, Mercy, I say, come. If you petition people, I know Nigeria, I know my people. You write petition, no. You no write petition, no. Una arrest, so you know this matter dey people mind already. This matter, e dey people mind already. So the best thing for you, if na me o, you no see, na my opinion again. I go do the DNA test, take am plaster all of una. I go do DNA test, I go post am for my wall. That place wey una for see the picture, I go still go post am, I go shame. Then all of una come enter house, begin dey mind una business. Because you arrest o, you petition them o, which what some of them, what they did is wrong. But some say they're not wrong. That they know what they are saying. I don't know. You, wey dey listen to me right now, please share this video and leave your comment for comment. What do you think inside this matter? Don't you think it's enough now? Because they say they drag the matter, they go court o. Hey God, wahala dey o. Wahala be like another man problem. The matter say they go court, the matter no rest. They say they drag people like I better pass my neighbor generator. Nobody is resting. They are still dragging people very well. Ah. Anyways, make I leave una for here. Make una follow me share this video. The matter never finish. The matter still dey go. The matter no gree finish. Share this video, leave your comment, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless. Nathaniel Bassey. Una don go provoke, this man dey on him own. Una don go provoke am. And the small baby resemble Nathaniel Bassey well. That's why this the best thing, just avoid internet o, internet, or don't take them serious. Hello, guys. Eh? Internet. What will it cost you to just say, "Congratulations, make you dey go your own"? Eh? Una don go provoke Pastor Nathaniel Bassey. Una don go provoke, this man dey on him own. Una don go provoke am. Nigerians. Una don go provoke this man. You know, I was saying it. I say, which kind talk una dey talk so? Una don go provoke am. Gentleman, I've never, this man no dey cause problem. Even all this, this one talk about, he doesn't do that. If you ask, the only thing they go comment on religious, the one wey concern am. Person dey mind their own business, dey blow trumpet since. Una don go provoke am. Una don go provoke am. Pastor Nathaniel Bassey now dey petition, he dey petition four people. Dey write to Inspector General. Una don go provoke. You know say I talk am that. I say these people are gentle. Even Mercy Chinwo na gentle woman. Una don go provoke these people. Oh God. Nigeria. Eh? You see this social, you see social media. Only person just dey in place of prayer. Come outside, see say him dey trend. E no follow, e no come. Mona stop that nonsense o. Mona stop am. Mona stop am. This is a gentleman wey no get any issue. Eh? In fact, I shock. I thought the petition will come from Mercy Chinwo sef. But you know wetin be make Pastor Nathaniel, people wey know am know say na gentle person. Una no go provoke the man. The man no say, "This is not a matter of I leave it to God. Justice must prevail." It's not nice now. It's not nice. Let's be, you know, let's be what? Let's be. I mean, Nigeria. And you know the annoying thing, not even funny. The annoying thing is some people happy o. If they don, they happy. They wan associate with that man. Yes, now. You don't know Nigerians. They happy. They fit dey make up. They fit dey make mouth tomorrow. Say, "Ah, na me, na I talk na Nathaniel vex now." Ah, I'm telling you, you will be, people are not okay in this country. Say, "Ah, na me follow, na me talk to am now." He go tell police. Na me, I dey part of people wey some people go dey use am make mouth. Ah. Anyway, social media, man. I don't know, man. That's why some celebrities abroad, they go just stay off social media. Yeah? This new petition wey everybody just dey petition, the petition, man, it's not funny to some, they don't like am. Mona stop all these things mona dey do. Mona stop am. Ah, you know wetin be Pastor Nat, I promise you, he's one of the most gentle, easygoing people. That man, he no get wahala at all. You know wetin be make he say, "You know what? This is it. It's not a matter of handing over to God. I know the place of prayer. I know the place. These people are stubborn." Hey, Nigerians. Hey, it's a good move. It's a good move. It's better than, you know, I mean, everybody know say the man no dey look for trouble, you know. So no be everybody know all this online thing, you know. Some people don't like it. You know. It is well. Pastor, no vex, no vex, sir.